Bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu nkunde ndabaha ikaze muri ku kwezi kw'icenda twisunze ijambo ry'Imana riri mu gitabo cwavugishwa n'Imana Hagayi igice ca 2 umurongo wa 18 na 19 handitswe ngo nuko ndabinginze ni mwitegereza ivyabaye gushitsa uyu munsi gushitsa umunsi wa 24 w'ukwezi kw'icenda mwitegereze n'ivyabaye uhereye umunsi itanguro ry'urusengero rw'Uhoraho ryashigwako. Mbega hari imbuto zikiri mu bigega mbere n'umuzabibu n'umusukoni n'umukomamanga n'umwelayo ntibikiruha vyama, ariko uhereye iri zuba nzobaha umugisha. Imana ishimirwe ijambo ryayo. Reka ndakubwira ngo kaza mu kwezi kw'icenda, ukwezi kukuronka umugisha mushasha. Kuko mvuga mushasha yari yarabahaye umugisha, yari yabahezagiye mugabo hacamwo ivyaha barihana, bamaze kwihana irabara ngo uhereye ubu naho vyagoranye, naho mu bigega atakiriyo, naho mu murima atakiriyo, no kuvuga ngo muri konte canke muhira atakiriyo, canke mu murima atakiriyo, canke ku kazi kw'ishuri atakiriyo, uhereye izuba, uhereye ubu, uhereye aka kanya nzobaha umugisha. Akira umugisha uvuye kuhoraho, si umugisha uvuye kuri Hagayi, si umugisha uvuye kuri jewe, ni umugisha uhoraho yasezeraniye abantu biwe ico gihe. Reka rero tuvyisunge tumusabe aduhe umugisha muri kwezi kw'icenda, tuwusengere, tugendere mu bugororotsi, nawe azodushitsa ko ivyasezeranye. Aya mezi 8 nkuko umwana amara amezi menshi abumbwa mu nda ya nyina, reka iproje yawe arumaze igihe uriko urakorako, igikorwa warimo, umugambi, amashure, ivyiyumviro, indoto wari ufise bivuke muri ku kwezi kw'icenda nkuko umwana avuka ku mezi 9. Reka kandi ivyabaye mu kwezi k'umunani vyakubabaje bibe ibise vyo gusuguma umwana akavuka muri ku kwezi kw'icenda. Imana iguhezagire, ivyawe vyose bishitswe, umugisha uhoraho uhanagura umuvumo wose waciyemo n'uwo uri kurahangana nawo. Imana iguhezagire wewe n'abawe n'ivyawe. Murakoze kudutega yombi, muragahezagirwa.